Witam Państwa, Shabbat Shalom. Jesteśmy dzisiaj w ostatnim tygodniu hebrajskiego miesiąca Szwat. Mamy nadal taki noworoczny nastrój, bo 15 dnia tego miesiąca świętowaliśmy Tu B'Shvat, czyli Nowy Rok Drzew. W żydowskim kalendarzu ostatni szabat miesiąca to Szabat Mevarchim, czyli szabat, podczas świętowania którego specjalnym błogosławieństwem witamy nadchodzący nowy miesiąc. I tym razem w szabat witamy miesiąc Adar. A miesiące Adar jest takie powiedzenie: Mishenechnas Adar marbim besimcha. Czyli w chwili, kiedy zaczyna się miesiąc Adar, pomnażamy radość. Radość indywidualna w nas i najważniejsze, nasza wspólna radość, która nie jest tak naprawdę tylko takim dobrym nastrojem. To jest taki ciąg, który już z Chanuki idzie, dlatego że i Chanuka, która jest w miesiącu Kislew, i Tu B'Shvat, który jest w miesiącu Szwat, miesiąc Adar, i następny miesiąc Nisan, którym będziemy celebrować Pesach. Wszystkie te miesiące jest pod znakiem Geula. Geula to słowo hebrajskie, które oznacza wyzwolenie, wyswobodzenie. Adar to jest miesiąc, w którym zostaliśmy uratowani od zagrożenia przygotowanego przez Hamana, ministra przy królu Achashweroszu. Ten cud uratowania nazywamy Wenafochu, czyli odwrócenie. Czyli odwróciła się ta intryga, ten plan knuty przeciwko nam, aby cały naród żydowski całkowicie zniszczyć. Ja jestem teraz w moim ukochanym miejscu na krakowskim Kazimierzu, w Galerii Shalom. To jest najstarsza galeria sztuki na Kazimierzu i za każdym razem, kiedy przychodzi się do galerii, można poznać tutaj coś nowego, dowiedzieć się czegoś nowego o krakowskich artystach i sztuce, historii krakowskiego Kazimierza. Jest to niewyczerpane źródło inspiracji, miejsce żywej polsko-żydowskiej kultury i sztuki. Tu właśnie zazwyczaj reformowana społeczność nasza Beit Kraków świętuje Chanukę i Purim. W tym momencie jest tutaj wystawa prac stworzonych przez malarkę Gretę Grabowską i ma taki bardzo symboliczny tytuł Zapomniane sąsiedztwo. Oczywiście, że gdy mówimy o miesiącu Adar i wyzwoleniu, oswobodzeniu, mówimy też o naszej roli w wymazywaniu zła, o naszym aktywnym przeciwdziałaniu złu w naszym życiu. To, co my nazywamy w naszej kulturze po hebrajsku tikkun olam, czyli naprawianie świata. Ta wystawa Zapomniane sąsiedztwo pokazuje dawniej obecne niemal na każdej ulicy bardzo charakterystyczne żydowskie budynki i architekturę. Zawsze jak widzisz taki budynek, czujesz ten ogromny smutek, ale z drugiej strony ten prawdziwy cud, że mimo tego, co się stało, my nadal jesteśmy tutaj, że tworzymy sztukę, że obchodzimy święta żydowskie. Tutaj w Krakowie z moją społecznością Beit Kraków, w Czechach z moją społecznością Gmina Ostrawska, w Krnowie, w Opawie, w całym tym obszarze, który był tak strasznie zniszczony. Jedna z rzeczy, jakie tikkun olam, które możemy zrobić dzisiaj w Krakowie, na przykład, to uratować pamięć.
pamięć po tych, którzy tutaj byli, żyli przez wieki, mieszkali, tu żyli, a już dziś ich tutaj nie ma. Ratowanie dziedzictwa, w tym architekturę i przestrzeń zabytkowych budynków i architektonicznych przestrzeni miasta, które pamiętają dawne czasy. Estera i Mordechaj ustanowili święto Purim, aby w każdym pokoleniu pamiętać o naszym wyzwoleniu, uratowaniu, zagrożenia i zniszczenia. Kolektywna pamięć jest ogromną, ważną rzeczą i podstawą żywej kultury. Shabbat Shalom, Kraków!